Dan Williams. Codi'r bel. Tuag at Brobl I gyffyrddiad o. At Williams! Athro Lithgar gan y tîm cartra. Sodiad celfydd gan Ryan Brobl yn y lle cynta. A Williams yn sgorio I 8fed gol yn y gyngrau'r tymor yma. A neith am sgorio llawer o goliau gwell na hynna y tymor yma na unrhyw dymor arall. Tynogwff y ffana. Drech o I daro bel ymlaen yn cael ei rhwystro, ond y bel yn glanio nôl wrth draed 3-4 y Fflint. Mae Jordan Williams wedi dwy'n y meddiant ŵan. A mae Arthur teg at gwrs cosbi'r Fflint. A fe nath golwr yr ymwelwyr yn dda I droi'r bel dros y trawst. Mae Jordan Williams ddim yn bell o ddwblu mantais y tîm cartra. Teg at y cwrt bach fydd hon yn mynd, dyna lle mae'r chwaraewyr I gyd wedi ymgasglu. Mae dyrniad gora gan Shepherd, a fe nath o ddigon. Digon am y tro leia. O, na chi gol Di hwnna! Sidi Sanogo Fofana efo'r ergyd ar y cynnig cynta, a mae'r ymwelwyr wedi taro nôl. Dim ond ail gol Fofana i'r Fflint, a fe darodd o hwnna'n berffaith. Mae Gehi. Neu ben I lawr ac yn croesi'r llinell hannar. Y bas fach at Clark, rhywun y ledd efo. Clark yn ystyried ar gydio, a fe nath o hynny. A fe gafodd Ben Clark lawer gormod o le ag amser ar ochr cwrt cosbi'r Fflint. 90 eiliad o'r hannar I fynd. Yr ymwelwyr sy'n gorffan y cyfnod cynta gryfa. Bel allan mor bell, a Sanogo Fofana. Cyfla rwan am wrth ymysodiad. Redmond. I lwybr Danny Davies. Davies mewn I cwrs Cosby! A mae'r bel yn y rhwyd yn y pen draw. A Ryan Brobl sy'n I hawlio. Yr ergyd gynta gan Danny Davies yn cael I rhwystro. Ond y bel yn cyrraedd Ryan Brobl. A rhif 8 y tîm cartra yn taro'r bel dros y llinell o'r i'w droedfad. Shepherd yn taro bel yn hir. Peniad ymlaen I lwybr Jordan Williams. Ergyd isel ar y targed ond yn syth at Jack Flint. A dyna ddigwyddiad ola yr hannar cynta. Danny Davies. Yn ymestyn I gam. Croesi'r llinell hannar. Dain I warchod o. Croesiad yn cyrraedd Jordan Williams yn y pen draw. A Ben Wilson yn troi ac yn ei gwneud ti'n dair. Llai na 3 munud wedi mynd yn yr ail hannar. A mae gan y tîm cartra ychydig ola dydd. A mae o bellach wedi sgorio 4 gol mewn 3 gêm. Cic gonol gyntaf ail hannar. Cic ddofn. Cael ei ffenio nôl tuag at geg y gol. Seintiau'n hannar clirio yn y pen draw. Mae'r bell o Phillips. I ddwmsiodd o heibio I Brobl. Dangos gormod o'r bel I Redmond. Brobl ymlaen. A'r bel yn canfod Ben Wilson. Wilson. Un yn erbyn un efo'r golwr. A fe nath Jack Flint yn wych. Cyfla I raidd I Ben Wilson I rwydo am yr ail waith heno. Ond golwr yr ymwelwyr yn cadw I ben ac yn gwneud yr arbediad. 5 yn y wal i'r Fflint. Cornes a Brobl o amgylch y bel. Brobl efo'r gec! A Jack Flint yn hedfan i'w dde. A rywsut yn llwyddo I gael blaen I fysol at y bel. Burke Arthur I lawr yr ochr chwith. Groesiad o. Cael ei dyrnu ffwr. A gergyd Benwyn yn taro ei chwaraewr ei hun. Bel nôl ar draws yn amddiffyn y tîm cartra. Ond o'r look ar ochr y Seintiau drona. Ffyrdd a Mikey Burke. Syth at Harrison McGahey. Bas ymlaen yn canfod Elliot Reeves. Reeves mewn I cwrt Cosby. Croesiad Reeves! A Darren Stevenson sydd yno I ddod ar Fflint yn ôl I mewn i'r gêm. Efo chydig llai na 10 munud I fynd. Cic gornel i'r ymwelwyr. Tuag at geg y gol mae'n mynd.
A'r peniad oddi ar y llinell, ac am yr ail waith. Ydy hi mewn rwan, ydy ma hi! Ond ydy hi'n cyfri. Ol dryswch a neuadd y parc, be ydy penderfyniad Mr James y dyfarnwr. Dim ond cic rydd i'r Seintiau Newydd yn ôl bob golwg. Brwydr am y bêl yn y cwrs bach. Ond oedd un o aelodau yr ymwelwyr wedi brwydro yn rhy galad, cic rydd ydy. Lle yna ddigon amser am drama hwyr yn neuadd y parc. Conus ymlaen. A'r bêl yn adlamu heibio i Harry Owen. Ken Charles yn sicrhau y triphwynt i'r Seintiau Newydd. Ken Charles efo'i gôl gynta i'w glwb newydd. Ac ar ôl i'r Fflint frwydro mor galad, mae'n ymangos bellach y bydden nhw'n dychwelyd adran waglaw.